Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie na 18. spotkaniu trzech pokoleń z kulturą łemkowską. Nazywam się Sandra Habura-Popiwczak i mam ten zaszczyt rozpocząć dzisiejsze wydarzenie, które jest tym bardziej szczególne, że nasz gospodarz, czyli łemkowski zespół pieśni i tańca Łastiwoczka z Przemkowa, obchodzi dzisiaj 25-lecie swojej działalności. Za to też pragnę przywitać wszystkich zaproszonych i zgromadzonych gości, a w szczególności rozpocznę od Tymoteusza Myrda, radnego Sejmiku Dolnośląskiego, Henryka Czekajło, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Polkowickiego, Jana Sergiesa, burmistrza miasta Chojnowa, Paulinę Brzeszcz, dyrektor Miejskiego Ośrodku Sportu i Rekreacji w Chojnowie, Jana Skowrońskiego, przewodniczącego Rady Miasta Chojnowa, Andrzeja Pyża, wójta gminy Chojnowa, Bogusławę Ornatowską-Cichoszewską, dyrektorkę Przemkowskiego Ośrodka Kultury i Biblioteki, Henryka Dumina z małżonką, etnografa, specjalistę do spraw ochrony niematerialnego dziedzictwa kulturowego, księdza Pawła Bereskę z małżonką, proboszcza parafii grekokatolickiej z Zamienic pod wezwaniem narodzenia świętego Jana Chrzciciela, księdza Sławomira Sorokonycza z małżonką, proboszcza parafii prawosławnej w Studzionkach pod wezwaniem świętego Kosmy i Damiana. Drodzy Państwo, tutaj na sam początek, na wstęp poproszę na scenę przewodniczącego Koła Stowarzyszenia Łemków w Przemkowie, pana Eugeniusza Habura. Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was serdecznie. Tak jak moja dziewka już powiedziała, wnioski tu budeme obchodzić 18. rocznicy spotkania trzech pokoleń z kulturą łemkowską. I nelem toto wydarzenia to bude mało miejsce, ale też bude mała też weryfikacja właściwoczki przed Państwową Komisją, która tu siedzi na widowni. Także Łastiwoczka wystąpi w swoim programie, swojej jak najlepszej krasie, jakiej tylko przygotowała. Ja dziękuję wszystkim tym, którzy z tych wniosków przyszli na to tu podію i zapraszam Was zaraz na podію, które będzie małe miejsce w Przemkowie. I wtedy będziemy obchodzić jubilej 25-lecia. Dlaczego jest to w Chojnowie? Powiem tak, że od parę roków to ta impreza z 3 pokoleń odbywa się dwudniowa, a drugi dzień jest poświęcony jak w większym terenie, w większej gminie, w większym powiecie, w większym rejonie, po to, żeby ukazać dorobek kulturowy Lemki, nasz Łastiwoczki, wszystkie Lemki, wskazywania tej kultury na szerszym terenie. I to nam przyświeca. Dlatego jesteśmy w tym roku w Chojnowie, w przyszłym roku będziemy w Lubinie, a następny będziemy w Jakośnie. Dziękuję za uwagę i będziemy rozpoczynać. Dziękuję. Drodzy Państwo, jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że dzisiaj możemy być tutaj z Państwem i w tym miejscu chciałabym jeszcze podziękować naszym sponsorom, którymi są Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, Powiat Polkowicki, Urząd Miasta i Gminy Przemków, Urząd Miasta Chojnów, Przemkowski Ośrodek Kultury i Biblioteki, Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Chojnowie, Fundacja KGHM Polska Miedź, Nadleśnictwo Chocianów, Nadleśnictwo Przemków, Jerzy Szczupak, Paweł Chylak, Jan Pyżyk oraz Roman Śliwiński.
Wspomnę jeszcze tylko, że patronatem medialnym naszego 18. spotkania Trzech Pokoleń z Kulturą Łemkowską jest Radio Lem FM, Lemko TV, czasopismo Besida na Łemkowskim Szlaku oraz tygodnik Głogowski. Jeszcze raz dziękujemy naszym darczyńcom i patronom. Dzisiejszy wieczór rozpoczniemy od zaprezentowania tradycyjnego obrzędu, który nazywa się Drużbiłski Weczór. Ale zanim to nastąpi, to ja poproszę jeszcze na scenę pana Andrzeja Peregryma, kierownika artystycznego grupy śpiewaczej Łastiwoczki, by przybliżył nam historię, którą za chwileczkę zespół opowie nam na scenie. Dobry wieczór Państwu. Przychodzi mi w udziale zapowiedzieć ten obrzęd, który za chwilę tutaj będzie odbywał się na scenie. Proszę Państwa, bardzo w krótkim, kaloryfobicznym skrócie chciałbym powiedzieć, że za chwilę przeniesiemy się do XIX wieku. Można tak rzec, będzie to obrzęd weselny, odśpiewywanie na dobranic. O ile Łemkowie tradycyjnie obchodzą wesela w takim, w jakimś takim schemacie, że idzie się do domu pani młodej, są jeszcze oczywiście odśpiewywania, odgrywania u pana młodego w dzień wesela, później oczywiście wszystko się toczy już u pani młodej, jest błogosławieństwo, później oczywiście też w domu weselnym, czy tam na sali weselnej mamy też oczepiny tradycyjne, to dzień przed weselem, tak zwany dzień drużbiłski, praktycznie się nie zachował. On nie jest w tej chwili kultywowany i właśnie my chcielibyśmy poprzez to nasze przedstawienie przybliżyć Państwu faktycznie jak to się odbywało w XIX wieku. Ta scena będzie umiejscowiona w miejscowości, która się nazywa Rozdzila. Zapisaliśmy to od pani Ani, Halaburda, która w jakiś sposób potrafiła to zapisać i gdzieś to w jakiś sposób przez pana Jarosława Bodaka zostało zapisane w książce. Co jest istotne, że będą na tym przedstawieniu 3 przestrzenie. Pierwsza przestrzeń to będzie przestrzeń pana młodego, gdzie przychodzi pan marszałek i prosi o to, ażeby mógł odbyć razem z panem młodym ostatni drużbiłski taniec. No i to pan młody razem z drużynami ten taniec tańczy. Później pan marszałek zaprasza pana młodego, a ich drużbów po to, ażeby poszli na wesele zapraszać gości. Bo taka była tradycja u Łemków, że oni przed dniem weselnym zapraszali gości. Chodzili od jednego krańca wioski do drugiego krańca i zapraszali ze śpiewem, z serdecznością, po to, żeby wszyscy mieszkańcy wioski, selane chciałem powiedzieć, ale mieszkańcy wioski, żeby przybyli na tą właśnie uroczystość. No i później jest trzecia jeszcze scena i przestrzeń, to dom pani młodej. W tym czasie, kiedy pan młody odbywał drużbiłski taniec, to pani młoda z różkami, ze staszkami lewa winki. Tam są też takie atrybuty bardzo istotne dla łemkowskiego wesela, jak liszczka. Bo liszczka, czyli takie drzewko, które miało pozginane gałęzie i później ozdobione bibułami, to właśnie ona była w jakiś sposób ozdabiana w ten dzień właśnie, kiedy leło się też wianki. No i oczywiście tam też dróżki przy okazji leły pereczka dla drużbantów, czyli takie ozdoby dla kapelusz, tutaj przypinane też po to, żeby oznaczyć sobie chłopca, którego sobie w jakiś sposób wybierają. No i później po tej scenie pan marszałek zarządzał przerwę, bo czas było odpocząć przed weselem. Państwo, zobaczycie, jak to jest w naszym wykonaniu. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Przenosimy się pod koniec XIX wiek na środkową Łękoszczyznę w okolicy Rozdzila. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do uczestnictwa z nami w tej historii, którą chcielibyśmy Państwu przekazać i pokazać. Zapraszamy w Łastiwoczka.
przyjdę. Proszę. No to Durka. O, daj Boże, dobry wieczór. Daj Boże Panie i wam, proszę, zachodźcie do Seredyny. Petre, ole tu, pan marszałek przyszedł do nas. Tateś Jakusiok, powesolyty, trochę pośpiłamy, pogramy. Tato już czas waszemu Petrowi, Chińczycy, Paribczynia. Ta i tak naprawdę, jak pozwolite, to odprawimy ostatni wróżbirski tanec. Ta dasz Bog, ta Petro nasz dochodny mistu do mnie prywede. Ta zakazasz to, proszę, zachodźcie, bawcie się wesoło. Dobra nic, szaleńka znowu. Dobra nic, szaleńka znowu. Lem domu, młodomu, co jest to domu. Lem domu, młodomu, co jest to domu. Tasi dajte, panie marszałku, na te permysło Ej, nie budu siarzenił, ej, tak budu chodził. Ej, nie budu siarzenił, ej, tak budu chodził. Będzie tyła, oramy, zaczużyma, żenamy. Będzie tyła, oramy, zaczużyma, żenamy. Czuży żeny takie są, panunoczki przynesą. Czuży żeny takie są, panunoczki przynesą. Panunoczki szczejmyna, wyjdę chłopci do rana. Panunoczki szczejmyna, wyjdę chłopci do rana. No, to są wódaki nie łyżną. Panie marszałku, napięte się znamy. To może to inne piszły. Ta nelite się mamyczko, ta 3 razy jem się dochwaliał i borijaki na początku posmarował. A pod na pewno z tej guszki jem dostał od jedną, na posłodte. Daj Ta wam droga, ja wam nelite, daj daj. O, a im się szczęście czują, tam też pełno budu. Trzymaj te guszki. Слава Ісусу Христу, весільна родина. Слава навіки Богу! Дозволите нам ще веселити? Weselcie się wesoło! Uj, Rajte! lem na początek? Posmarujcie coś smyka, to wam się struny nie doda. Dolijemy! Gospodarzu, nalijte. Już dijemy! Daj Boże zdrowia! A Cezar, jak ste posmarowali smyka, Daj Boże! a swój chłopiec sprawiedliwy konania nic nie zna. Ja swój chłopiec sprawiedliwy konania, nic nie zna. Lęka moja kraineczka, od drugocu ja jeździam. Lęka moja kraineczka, od drugocu ja jeździam.
żeby już naszemu Petrowi sprawity ostatni drużbiński tanec. No ale Peter, dety. A ja zagulam? Treba, to już czas. Ja zakuzyty. Zagraj mi, chudaczku, hej, na tanec, pomogу państwu. Hej, leskawe czerwone, pomogу państwu. Hej, leskawe czerwone. Nedaleko pidu, hej, bez zaworodu, pod oto dziewczatko, hej, що szwarno rodu, pod oto dziewczatko, hej, що szwarno rodu. Hej, zagrajte, hej, to ostatni tanec, hej, Bogu pani przyniu, hej, leskawe czerwonec, hej, Bogu pani przyniu, hej, leskawe czerwonec. Zagrajte, ej, muszelki i basy, ej, daj sobie tańcują, ej, swoim mamy czasy, ej, daj sobie tańcują, ej, swoim mamy czasy. Hej, zagrajte, hej, już wija porowy, hej, daj sobie tańcują, hej, nóżki szuchajowy, hej, daj sobie tańcują, hej, nóżki szuchajowy. No, gospodaki, no i drużbowe, czas, by już nam i ty odśpirowaty na dobraniu i spraszaty ludy na wesila. No, drużbowe i chudaki, to te znamy. Tak o, підемо на село. Wysoka mi chates, hej, płoty porozy, żeby ja zeczera, hej, no my wojnę chodził, żeby ja zeczera, hej, no my wojnę chodził. Zaraz bytte. Bytte zaraz. Bytte, chłopyska zaraz. Bytte zaraz. Ozwy pohorodył, hej, od zemli do neba, jak to było i bidu, hej, jak mi bude treba, jak to było i bidu, hej, jak mi bude treba. Winciu, drogo mój koły, uczyni, siły rudyni, 6 zdrow, daj was szybko, złe omyny, a my was nie omyny. Oj! Winciu, kurcika gotowy, ja będę gotowy. Trochę bite zaraz na wesila nasz Petro się żeni. Ja się żenił. Że jesteście tak były, przyszły.
Serdecznie. Zapraszamy serdecznie. Wyjdę. Dobry prezent, dobry prezent. Trzymaj też. I wyjdę zaraz. A Rysiane myślił, hej, w tym roczku, żeby ty musiła i była, hej, szosy porobyty, musiła i była, hej, szosy porobyty. Szczęścia zdrowie! A was wszystko z Leonynem, a my was z Leonynem! Wiwo! Winczuju! Paciatku, telatku na zagrali jawniaczku! Słuchajcie, do Leonki, szczerze serdecznie was zapraszamy. Przyjdźcie za nam na wesila. Przyjdę. Kowasa w ogóle. Nasz Petro Szerzenik, tak szczerze serdecznie was zapraszamy. Zapraszamy. Ostatnie zdrowie. I szczęściane myślił, hej, ty roczku, żeby ty musiła i była, hej, szosy porobyty, musiła i była, hej, szosy porobyty. Wesoło! No i myślenia tu na darmo, tak. No i chłopci, bo dasz to tu porobyli, a my tak lepsi. Jest teraz każdy. Oj,
ślubu? No ledruszki, prynysty barbinku. Syjny Boże z drzewa, podjadam do drzewa i Boża maty, winy zaczynaty. I ty Boża maty, winy zaczynaty. Za chwilę mamusiu, świeczku boską, żeby smewy były winy z barbinkowej, żeby smewy były winy z barbinkowej. Taki młodek krasny, jak misiaczok jasny, taki na mym lyskę, jak na nebi świskie, taki na mym lyskę, jak na nebi świskie. Maryś, proszę robić błogosławienia. Proszę, Madziu, winci będę. Proszę, Madziu, winci będę. Proszę, błogosławienia.
na pewno. Koni na wieczystym gori, płakało dziewczatko w tej nowej komori, płakało dziewczatko w tej nowej komory. Nie płacz Maryś, nie płacz w tej nowej komory, tyle sobie wywinę z barwy kory, tyle sobie wywinę z barwy kory. Choćbym mogę była, komu bym oddała, bym komu Petrowej samoroczko dała, bym komu Petrowej samoroczko dała. Hej, Maryś Pelechata, szybko dobrotek. Hej, Maryś Pelechata. Grajcie! Hej, dotaj, Maruś, dotaj, що має песень золотий, не до той дядулі, гей, що нема кошулі, не до той дядулі, гей, що нема кошулі. Wieńczył! Gazy niecili rodyni, szczęścia, zdrowia, naj was wszystko złe omynę, a my was nie ominemy. Wilo! Wieńczył cioł domowy, koniu bykowy na zagradzie bananowy. Słuchajcie, chodzimy po celi i zapraszamy ludzi na wysilały. Tymy, że tutaj się świczka świty do was i wilki prawdopodobnie wyjdą. A my mamy tutaj duże kawalerii, bo chłopci, drużbowe tutaj są. Mogłyby spazajty. Ta zachłodne na dobry wysyłot. Zachodzimy. Wysoko ptaszkowy, jest tu na wodu pyty daleko. Daj Boże, że lecę. Hej, daleko, ty, daleko miliusza. Hej, daleko, ty. Witajcie, gazdo. Witajcie. Daj Do tebe kotyty, hej, do tebe prosyty, do sąsiad mi Maryś, hej, z tobą może ty, do sąsiad mi Maryś, hej, z tobą może ty. Ostatnie perko, nasz słowo pola
Czas wesila, dostój zabawy, do sochośpiwania. Czas tam już wertaku, do. Nowe chudaki, i my też wertajte znamy, bo was czeka zaraz taka robota, że hej, hej. No, gazdo, kraści wam dziękujemy, że są nas przypłyniały. Oj, tak dziękujemy, że to do nas wyszli. Stajemy. Robił pizno. Postawaj to sprawy. No i chodzimy. Dobra. No mój to podtynamy. O. Postarajcie, spowolnie. Pusty świtę do stołu. Pohulali, pośpiewali, wesoło było. A one młody, a i syny duże mają, a jakie my kolysy. A tepер що? Треба нам піти інакше спати. Зараз забава, швів, весіла. A zaduje świczku i podmiana. Drodzy Państwo, weselna drużyna szykuje się już do ślubu i do wesela. Pewnie pójdą spać, bo to już późna noc. Ja przypomnę tylko, że dzisiejsze spotkanie nie odbyłoby się bez naszych sponsorów i darczyńców, którymi są Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, Urząd Miasta i Gminy Przemków, Urząd Miasta Chojnów, Przemkowski Ośrodek Kultury i Biblioteki, Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Chojnowie, Fundacja KGHM Polska Miedź, Nadleśnictwo Chocianów, Nadleśnictwo Przemków, Jerzy Szczupak, Paweł Chylak, Jan Pyrzyk, Roman Śliwiński. Jeszcze raz brawa. Brawa. Jeśli chodzi o patronat oczywiście medialny, nad naszym 18. spotkaniem trzech pokoleń z kulturą łemkowską są to Radio Lem FM, Lemko TV, czasopismo Besida, Na Łemkowskim Szlaku oraz Tygodnik Głogowski. Tutaj Tutaj chciałabym jeszcze poprosić naszego kierownika artystycznego Grupy Śpiewaczy Łasiwoczki, pana Andrzeja Peregryma, na scenę, żeby pokrótce opowiedział nam o tym, co jeszcze dzisiaj wydarzy się na tej scenie, o tej podróży, w którą Państwa zabierzemy. Także zapraszam, pan Andrzej Peregrym. Dziękuję bardzo. Właśnie wróciłem z podróży czasowej. Proszę Państwa, Łasiwoczka prezentuje się, tak jak Państwoście widzieli, w części obrzędowej. To jest bardzo ważne, bo trzeba znać swój kod kulturowy i myślę, że pewne elementy, one może nie są takie bardzo atrakcyjne dla widza, a szczególnie dzisiejszego. Natomiast z punktu widzenia nas, Łemków, jak i też tych, którzy rozumieją, co to jest kod kulturowy, to jest bardzo istotne, bo wiemy, gdzie jest nasze źródło i jakie ono jest. Dlatego takie obrzędy też muszą być kultywowane, utrzymywane. Natomiast w tej chwili, właśnie za chwilę przejdziemy do drugiej części programu i będzie to program już bardziej taki artystycznie opracowany, czyli na bazie tradycyjnych pieśni, jak i też pewnych kroków będziemy przedstawiać, prezentować już taką bardzo, bardzo opracowaną artystycznie stylizację. No i tutaj muszę oczywiście Państwu zdradzić, że to nie są nasze wymyślone piosenki, ale też zaczerpnięte z różnych źródeł. Źródła mamy przebogate, jeżeli chodzi o pieśni. Tu możemy się oczywiście pochwalić dużą obszerną literaturą. Jak się tych badaczy łemkowskich, jeżeli chodzi o pieśni, było dość dużo. Począwszy to nawet w XVIII wieku byli tacy badacze, ale też i polscy, i ukraińscy, także
Tutaj możemy czerpać nieprzerwanie, ale też w okresie międzywojennym tych pieśni zapisano dużo. No i dlatego też mamy z czego korzystać. Natomiast też zespół zbiera czasami takie zapiski, gdzie ktoś ze starszych ludzi, czasami babcia, ciocia, dziadek coś zaśpiewa i tutaj też się w taki sposób to wykorzystuje. Co Państwo usłyszycie? Na pewno będą to śpiewy solowe, też śpiewane w pewnej polifonii. I tutaj proszę tylko zwrócić uwagę, Łemkowie nie mają to rozpisane na głosy, oni po prostu tak naturalnie śpiewają. To gdzieś to się tak w jakiś sposób utrwaliło, prawdopodobnie dlatego, że śpiewa się też tak w cerkwiach, czy katolickiej, czy prawosławnej. Oczywiście to jest taka tradycja wschodnia, bizantyjska. Dlatego też często Łemko nie może wytrzymać, śpiewając unisono i chce ten drugi głos, trzeci dobrać, więc tak sobie dobieramy. Ale to, jak już zaświadczam, nie jest to opracowane, tylko po prostu płynie po prostu tak z duszy. Tak więc te pieśni chóralne, no zobaczymy też oczywiście jakieś duety, pewne wiązanki śpiewane przez mężczyzn i przez dziewczęta i panie. No a tańce, no to będzie zlepek tych kroków, które udało nam się zapisać w opracowanej formie. Będą elementy tańca dziewcząt, czyli kaliczki, będzie taniec z okolic wschodniej Słowacji, z okolic Chabury, będzie to kołmyjka, czy już takie naleciałości też tutaj ukraińskie. Typowo będzie też oczywiście troszkę czardaszów, będzie taki taniec zabawa na polanie. No a zresztą, co ja będę Państwu tłumaczył więcej, to będzie po prostu do oglądnięcia. Na sam początek tego oczywiście naszego występu będzie też jeden tradycyjny taniec zwany kryżową. I tu ten taniec akurat tańczyli starsi Łemkowie, no więc ja będę zatańczył. Także tak sobie tutaj to ułożyłem, że mógł zatańczyć już troszeczkę. No, także widzicie Państwo. Także bardzo serdecznie zapraszam na tę drugą część. Także króciuteńka przerwa będzie około 10 minut, może Państwo wreszcie oddechnęli i za chwilę wracamy tutaj na scenę. Ja mam tutaj już głos prowadzący. Tak, teraz zapraszamy wszystkich na króciutką przerwę, a po przerwie zapraszamy na tą część występów, o której wspomniał Pan Andrzej Pereken. Także zapraszamy za 10 minut. Zapraszamy do tańca krzyżowa, łaskiwoczka. Krzyżowy, zagrajcie!
Ta w steku bolku zagrajcie! Oj, wersze mi wersze. Bo persze mi było. Mamy
Była ja wesoła, ale nie w tym roczku. Piszła mi weselist za horu wysoczku. Piszła mi weselist za horu wysoczku. Za horu wysoczku, za more czerwone. Za horu wysoczku, za more czerwone. Uż moje serdeńko nie bude wesołe. Uż moje serdeńko nie bude wesołe. Śpiwanoczki moi, nie ja was podiju. Śpiwanoczki moi, nie ja was podiju. Pidu do leseczka, tam ja was posiju. Pidu do leseczka, tam ja was posiju. Budut tam diwczata na gryby chodyty. Budut tam diwczata na gryby chodyty. Moi śpiwanoczki budut na chodyty. Moi śpiwanoczki budut na chodyty. Zleciło jabłoczko do konariany. Pożegnał ja Pan Bóg, pożegnał ja Pan Bóg, pożegnał ja Pan Bóg z wioma krainy. Pożegnał ja Pan Bóg, pożegnał ja Pan Bóg, pożegnał ja Pan Bóg z wioma krainy. Jeden na podwirju, trochę pidwichom. Treti pidwerkamy, treti pidwerkamy, treti pidwerkamy, czeka to ostrożkamy. Treti pidwerkamy, treti pidwerkamy, treti pidwerkamy, czeka to ostrożkamy. Choćby sobie czekał, do rana biło. Ja tyle otworił, ja tyle otworił, ja tyle otworił, bo ja mam inżo. Ja tyle otworił, ja tyle otworił, ja tyle otworił, bo ja mam inżo. Zagrajże mi po piasku, bądź zadyła czerwona róża, winna pijałka za pasku.
Drodzy Państwo, na dzisiaj nasza wspólna podróż już się kończy, aczkolwiek zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do wspólnego świętowania jeszcze w dniu jutrzejszym. Jutro zaczynamy od godziny 16 w Przemkowskim Ośrodku Kultury i Bibliotece, także serdecznie zapraszamy, świętujcie z nami. Mamy już 25 lat, jest naprawdę ogrom czasu, mamy co świętować, zapraszamy. Jutro też będziemy mogli się pochwalić naszym najmłodszym pokoleniem, które również wychodzi na scenę, które śpiewa i tańczy. Także zapraszamy i bardzo dziękujemy, że byliście Państwo tutaj dzisiaj z nami. Łaski Woczka z Przemkowa wystąpiła dla Państwa. Żegnam się z Wami. Zapraszam na
Drodzy Państwo, mieliśmy już iść do domu, no ale chyba nie możemy. Brawo! Zagrajcie mi po piasku, bądź stratyła czerwona róża, piękna fijałka zapasku. Taku, taku spitkamy, ona była czerwona róża, piękna fijałka od mamy. Zagrajcie mi jeszcze raz, bądź stratyła czerwona róża, piękna fijałka drugi raz. Zagrajcie mi jak pysmi, deżałuj mi czerwona róża, piękna fijałka moich dni. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za ten koncert. No, oczywiście bis jak bis, czasami wychodzi, czasami nie. No ale jak mówię, my żeśmy starali się dla Państwa zaprezentować jak najlepiej umiemy. No i myślę, że tak już tradycyjnie jak Olkowie zaczynają coś i kończą i chcą życzyć wszystkiego najlepszego, to my w takim układzie żegnamy się z Państwem, pięknie życząc dużo zdrowia, szczęścia, radości i wspaniałości na Mnoheja i Błaheja i dla wszystkich tych Państwa, którzyście wytrzymali z nami 1,5 godziny, a nawet i więcej, bo to były trochę była i przerwa, także wielkie dzięki. Dorowenki, żeby sobie nie dumale, że my znam Polemkińskie, także to bardzo kraśnie Wam dziękujemy za Wasze przysługi, za to, że ste poświęcili swój czas i все ansambl wspierate. Tak naprawdę, ansamblu by nie było, gdyby nie to pospolite ruszenia i Wasza dobra wola w to i wierzę, że nasza kultura jeszcze może się utrzymywać. Do tego Boże Wam za wielkie zapłaty. Korzystając z okazji, zaprosiliśmy również przedstawicieli komisji, szacownej komisji, którzy zaszczycili nas tutaj swoją obecnością. Jeżeli będą chcieli zabrać głos, to oczywiście oddamy mikrofon, ale w tej chwili dla wszystkich Państwa, również dla komisji zdrowia, szczęścia, wszelkich pomyślności. Dla Mnoheja i Błaheja Lita. Witam was Iwoszki za 25 litia. Mnoheja Lita. Ja
wszystkim dziękujemy. Dostawajcie zdrowy z Bohą, wertajcie szczęśliwą do Chyś, a zaraz pamiętajcie, że dziś jest koncert Przemko i to proszę Państwa, kto by jeszcze chciał troszkę więcej folkloru, nie tylko Właściwoszki, ale też również Wania i Ferajny i oczywiście zespołu pieśni i tańca Kyczera. To zapraszamy do Przemkowa na godzinę 16. I zapraszamy też na Łaskiwczaka, najmniejszą grupę, czy najmniejszą grupę Łaskiwocznych też zapraszamy, będą małe dzieciaczki występować. Pięknie dziękujemy, do zobaczenia.